So. Schauen wir mal, ob wir das Zeug funktioniert da. He? Wenn wir es zum Laufen bringen. Ton habe ich mal, he? Sieht schon mal gut aus. Mal schauen, ob Ingame Sound auch mehr ist. Ungeliked, Sally, hoi. Ja, bist nicht ganz der Erste. LP Sally. Timo, ja, Timo, ich schwöre, ich bin da noch mal ein bisschen am Rumprobieren. Ich bin vorher schon auf Twitch gewesen und dort ist es gegangen. Und jetzt habe ich gedacht, jetzt probiere ich mal, ob es da auf dem YouTube geht. Aber hey, es funktioniert. So, komm schnell, Lamar. Oh shit. Yeah, that's right. Ja, komm, lauf mal schneller. Ja, läuft über OBS jetzt. Fake Sway. Grüezi wohl, finde ich die richtig sympathisch. Danke vielmals. Wie geht's? Mir geht's super, danke vielmals, Fabian. This a routine lick, dog. Chill. Do them Vagos look routine? This a shady ass alley. Shit, we in Vespucci Beach. We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference. Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Ja, wir wissen, wo es ist. Man, ain't this about Ich habe gestern geflucht des Todes wegen OBS und YouTube. Ja, also irgendwie habe ich es vorher auch nicht gerade checken gehabt, wegen dem Streaming-Schlüssel und so. Aber irgendwie ist jetzt gleich gegangen von dem her. Aber vorher hat es wahrscheinlich auch eins schnell kurz gestartet, weil irgendwie nicht checken kann, dass es startet. Aber ja, nur wollte ich schnell kurz schauen, ob es läuft, wie flüssig das es läuft. Das sieht ziemlich gut aus sogar. Hätte ich nicht gedacht. Ja, das ist, weil mein Mikrofon gerade da in der Nähe ist. Just our luck. Homie, Wenn ich ein bisschen weiter weg hocke vom Mikrofon, ist es dann auch besser. Find your bitch ass and cover. Aber krass, dass der PC das mag verleiden. Der PC ist 8-jährig und spielt hier GTA auf einer Grafik, die eigentlich nicht mehr so schlecht eingestellt ist. Und 60 Frames sollte das drauf sein. Follow me. Let's get Und gang of niggas out here. ist noch recht beeindruckend, was der PC noch auf dem Kasten hat für sein Alter. Muss man wirklich sagen. Also das Alter hat mich fast erwischt. Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Get that car, homie. How many they got? Light them niggas up. Das ist weg. Du, ich habe nur einen Monitor. Der Chat läuft jetzt gerade übers Handy rein bei mir, weißt du. Wo ist der Typ da oben? So. We ain't got beef with you. Ja, der PC, der ist von meinem Dad, den habe ich jetzt bekommen, weil er hat sich einen neuen gekauft. Hat sich einen neuen konfigurieren lassen für 3000 Stutz. Und sagt, naja, es war günstig gewesen. Scheiße, jetzt habe ich ihn verfehlt. Ah nein, noch verwünscht. Man, this is fucking crazy. Hat aber einen RTX 280 Ti drin, ey. Oder ein 280, irgendetwas verdammtes Tier hat er drin von einer Grafikkarte. Ah, du willst auch mitkommen, Lamar. You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people? You was there too. Oh, Jesus. Aber Grafik ist schon If I'm wrong, but you shot more wesentlich than I did. Beeindruckender auf dem PC als auf dem PS. Shit, stupid. Und ich habe sie nicht mal auf der höchsten Dings, auf der höchsten Einstellung eigentlich. Also von dem her schon noch heftig. Einfach mir dunkt es ein bisschen mit dem Controller hat es ein bisschen Verzögerung, aber ich spiele halt mit dem PS-Controller und mit einem alten noch ein bisschen. Yo, shit, ich bin voll auf dem gelandet! Ist ja richtig Whole nice. city down. Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocence. All right, drive safe. Ich habe früher, wo das GTA für PS3 rausgekommen ist, habe ich die Mission nie auf die Reihe gebracht. Ja, du kannst mich ja schon von Anfang an irgendwie abknallen und dann nachher musst du nicht durch die ganze Stadt fahren, aber jetzt habe ich ihn voll verfehlt. So, fetzen wir mal schnell kurz zu dieser Wäschanlage. Jo. Ah, ich genau gesehen, und nicht mehr ausweichen. Shit, ich bin fast gestorben jetzt. So. Aber ist jetzt echt geil. Ich bin mega überrascht, dass das so gut läuft. Ich bin mir einfach nicht sicher, ob 60 Bilder in der Sekunde sind oder nicht. Es fühlt sich schon irgendwie flüssiger an, aber irgendwie habe ich gerade so ein PS4-Bild nicht gerade so vor Augen. Also GTA San Andreas läuft so irgendwie, weiß nicht auf wie viele Frames. Da ist übertrieben krank dort. So. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done fuck. Aber ist doch geil, Mann, dass das Zeug so schön läuft. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass ich das gerade irgendwie auf Anhieb auf 3 bekomme. Am Anfang hatte ich ein bisschen Probleme gehabt, dass man keinen Ton drin hatte, aber ich weiss jetzt auch, wie es geht. Alter, der scheiß Teppich da drin. Ich glaube schon, dass es 60 sind. Ich weiß eben nicht. Manchmal ist es für mich ein bisschen schwierig, den Unterschied rauszusehen. Aber ich glaube schon. Also es fühlt sich schon wesentlich flüssiger an. Also habe ich das Gefühl, ausser ich bilde es mir ein, aber ich denke nicht, dass es so ist. So, machen wir noch schnell kurz eine Mission und dann nachher tue ich den Stream dann schon wieder beenden, weil eben, wie gesagt, das ist noch schnell kurz ein bisschen zum Testen. Weil normalerweise immer, wenn ich sage, ich möchte den Stream testen oder irgendetwas sonst ein bisschen, nur nicht so viel machen, dann kommt meistens immer der Timo dazu und dann nachher bin ich wieder bis am Morgen um 3 am Gamen. Danke, Timo, du bist schuld. You're a racist. What? What? You don't like me because you think that I am an Arab. So, Mr. Kenneth, where we at financing? So. Sorry, gell? Ja. Schon gut. Seit ich dich kennengelernt habe, bin ich 2 Wochen nicht mehr am Schlafen, aber nicht, weil du ein Albtraum bist, nein. Weil wenn wir am Gamen sind, irgendwie bis zu oben, weiss ich, wenn dran sind. Und dann nachher fange ich noch an, Videos zu schneiden und dann bin ich, weiss nicht, bis wann dran noch. Voilà. Voll die Leute wieder am Umnieten da. Hey, Nico. So. Jesus. Ei, ei. Ich nehme irgendwie gerade wieder jedes Auto mit. Oh! Scheiße, wir müssen. Das ist schwierig, Chat lesen wieder und Dings. Jetzt wirst du ja einfach ready zum GTA Roleplay machen. Ja, voll, eigentlich schon. Das Zeug läuft. Frage mich halt einfach, ob dort mit dem Controller oder Maus und Tastatur spielen. Weil Maus und Tastatur habe ich jetzt also gar nicht im Griff. Aber wir können es gerne mal probieren. Ich habe den Schlafrhythmus zerstört. Und wie hast du ihn zerstört, ja. So. So ist die Folge oder die Mission, die ich jetzt hier mache, habe ich gerade vorher aufgeladen. Oh, nein, mal ist schon richtig, aber heisst früher links übergezogen. That's just because you have a massive gaper, bitch. Fucking homo, you're dead. Dead! He said I had a massive. Jimmy called me up. He tried to knife attack me. Jesus. No one creeps on the Hast du gemeint, jetzt bin ich zu schnell reingelaufen. Ey, aber im Fall, ich wollte GTA Online schon spielen. Also ich wollte probieren. Letztes Mal auch meinen Charakter nicht übernehmen. Hätte ich müssen neu erstellen. Ich weiß auch nicht, wieso das so ist. Und vor allem meine Frage ist, weiss das vielleicht gerade jemand von euch, wenn ich jetzt hier mit meinem Online-Charakter weiterspiele von der PS4, kann ich dann auf der PS4 weiterspielen oder nicht? Ich finde es auch mega schwer, mit Maus und Tastatur zu spielen, aber ich würde es immer wieder lernen, aber auch nicht, ja. Ja, GTA San Andreas habe ich früher eigentlich immer mit Maus und Tastatur gespielt. Jetzt habe ich es wieder runtergeladen, oder wieder installiert, besser gesagt, und wollte spielen, aber ich schaffe es nicht. Kann sein, dass irgendwie die Reflexionen nicht so eingestellt sind bei mir. Das Auto reflektiert nicht so schön. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Merke, das Auto reflektiert ein bisschen mehr. That's a 9mm Wow, Alter! pushed against your skull. Don't look around. Don't look around. Just keep Ah, driving okay. where you're going. Hey, come on, man. This was a repo Ja, du job. Bist auch nicht so schlimm. Guy was behind on his fucking note. Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, I guess you're working a credit fraud. Ich habe da nicht die Spezialfähigkeit. Credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dog, by the name Da of ist der Michael einfach so ein Simeon eiskalter So this businessman, he look Motherfucker. Legit to you? Look, man, this is just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out. Yetarian. That the place? Yeah, this the place, man. Oh. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can. So, bretten wir da Come on, schnell durch. Kid. Oh, shit! Franklin! Jetzt gibt's Prügel. Ich schwöre. Mr. Simeon. See now, you've pissed me. Oh shit. Hä? Wie tut man schon wieder ausweichen? Mit Viereck, oder? Take me for a ride? Ah ja, X ist Viereck, glaube ich. Jetzt krieg ich die des Todes. Wieso kriegt er nicht? Ah, jetzt. Fraudster punk! You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you? You fucking Viel Spaß beim Aufnehmen. Vice City hoffentlich. I'm telling you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month. So. Gut, also haben wir das schon gemacht. Da. Jetzt kannst du ja noch so reinlatschen und dann kannst du dann so ein bisschen Zeug abchecken. Dann kannst du da voll ins Büro reinlatschen. Da. Jetzt da ist ja wieder der Simeon, der einfach das Bild überklebt. Das ist auch so witzig. Oh, da sind die Autos kaputt. Hat er eine Waffe? Ah, er hat eine. Hä? Hoppala. Nope, was Neues. Ah. Schade, ich warte immer noch auf Vice City, Mann. So, gut. Also, was schaust du? Bei dem würde ich kein Auto kaufen. Geh weg da. So. Gut, also dann tue ich mal den Stream wieder beenden, weil, eben wie gesagt, es war nur eine kleine Testphase gewesen, ob es läuft mit dem PC, aber es geht. Und danke an die, die schnell zugeschaut haben, und ein schönes Öbeli.